Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku, kali ini Cah Santri Ngevlog mau melaksanakan kewajiban di mes, yaitu dalam 1 minggu ini Cah Santri Ngevlog dapat piket, itu jadwal piket masak, dan ini adalah hari terakhirnya jadwal masaknya Cah Santri Ngevlog. Cah Santri Ngevlog masak apa? Jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Lanjut. Sebelum masak, kita masak nasi dulu. Sekarang udah halus, langsung kita masak. Dan udah selesai masaknya, dan itu hasilnya. Terima kasih untuk semua teman-teman yang udah subscribe, yang udah like, yang udah komen. Terus dukung channel saya, semoga semakin maju dan terkenal di seluruh dunia dan alam gaib. Dari saya, Cah Santri Ngevlog. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.